Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Nymrcif aqdui parya tanq dzeur lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu. Cardawq heubymr-aq, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae de. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq taef pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saflar ghawrmawr laer mr dan ma. Khoerngae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-eu coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer-euq garkawv maqjir-eu mirnae, iqnan par maeq tawq ma de. Mirnan maeq-eu khoer noeqtaq ma laq? Aqjox-aer ghae-eu nya. Naef Saqdaq teumawr hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-aq, mq khoertav jawr ngae aqjeq pyeuf-eu ta. Mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf iqbax mr-awr, Miqyaer nae mirtsaq khoertav bi tae ka lef ngae, naef yawsanr pyeufle-euq mae. Noeqtaq ma laq? Naef laer aer-eu dawqtsuif aqjeq-a. Naef laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-anr puiq-eu, Miqyaer-anr muir-eu, khaiq-eu yawsanr laer aermawf mae. Teumirnae, naef-aq, maqmuir ni yawdoer yawhaiq maqjanr ni, maqmr ni, yawmuiq jeq janr-eu arnan tiqnan-iq maqjav-a. Aqmyanluf tsawrhaqzaq-anr guqjaq luf, lavguv lavga luf-awr, bi nar bi gawr-awr, bi shaq bi yanq-awr, jir bi jir luf-eu mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 11, yawhuiq 12 yawnyir 11-anr hawsher, 18 khof byanni naef ur ur-aer narluf-eu yaqmiqzaq tiq ghaq jawr-eu mae. 18 khof narkhawv laf-eu laer aer-eu-aq, maqtaef-ar nae, naef urler taq-awr nae, nar nar gawr gawr-aer shaqluf-eu mae. Darcuif yawkhof khof laer nar pyeuf taq-awr, maqpar mrdawr khof nyani shaq-eu mae. Tiqnan-aq, Yeqsur yaqmiqzaq khoerghaq-anr yamawr ngae, ghawqshaq gaq-awr, nargawr lavtaq naeq-awr, darcuif lavdawr naeq-eu mae. Khoermirnae, laqkhaq caer caer-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Tsawrhaq teughaq-euq zir-anr hawngae, arnavni laqkhaq caer paq-aer ghae nga. 18 khof byanni naef yawhaiq yawsanr urtaq-awr, narluf-eu darcuif yawkhof maqmr dawr nyani nar pyeuf taq-euq mae. Yeqsur nae lavtaq-awr lavmuiq naeq-eu arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-anr gaq-awr aqdui-euq shaqzanq cawba cawpi le-euq Miqyaer mae. Teumirnae, arhu jawrdzeur laf-euq deuq-anr cawba nya-euq lof-aer, iqnan jawrluf-eu deuq-anr khawf cawba nya-eu mae. Naef-euq zaqkhav geuf geuf-aer shaqluf-eu deuq-anr maqaer, naef guqjaq luf guqdawr luf, narnar gawrgawr-aer shaqluf-eu deuq-anr maqaer, lavtaq lavcir-awr, bibuq bi law-ir-awr, laqkhaq bi caer lar nya-eu mae. Aerkhawf, aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, aqyawf-anr yaghoe aqyawf-anr yajan mae. Aqyawf-anr ghoe-awr aqyawf-anr jan nar, Yeqsur nawq-euq gharduq maqmr nya maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a. Yeqsur maqjanr nya-eu Yeqsur-euq maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav-a. Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf-anr khartanq puq le-eu deuq-anr maqaer, aqyawf-anr khartanq sarlar-eu deuq-anr maqaer, naef taedov naeq nargawr lavtaq naeq-eu mae. Khoergar durni, Yeqsur-aq, arhu hawr-eu nymq-mr, mirnan hawr-eu iqnan, aqkar ba keuvni, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu, aqyawf-anr ghoe-awr aqyawf-anr jan-eu deuq-anr, yawqjeq navluf janrnaeq mrnaeq nya mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-awq. Nawq-euq shaqzanq iqbax nargawr-anr nawr buq-ir-awr, nawq-euq daef-eu saflar mqmaq maqbyav yazir nuisar of nuisar ya-eu jeq ya-awr, aqyawf naeq-aer yadaef taef-a. Naef Saqdaq-euq uqmov taqpar jawr. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu yawsanr mae. Maqkuv yawhuiq 9 yawnyir 25, yawhuiq 9 yawnyir 25-anr hawsher. Naef Saqdaq aqdui tsawrhaqzaq-anr arnavni lavcawv mawf-eu nga. Aqjawq bijawq-ir, tsawr uq bi uq, mawrbawq bi coq, naqbawq bi bawq-ir-eu mae. Teunavni aqdui tsawrhaqzaq-anr janrsaq janryanq naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur naef yawjawf yawhaiq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq teughaq-anr nae dov-ir-awq. Aqkar ba keuvni aqyawf-euq lafkhoer taqpar urlar laer dawq bif-awr bicaevdov-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 43, Yawhuiq 12 yawnyir 43-anr hawsher. Naef yawjawf teumawr tsawrhaq tiq ghaq-anr ur-eu dov-ir-awr, yawqgar yawq-anr jawrduq pov-ir ngae maqpov mawr-aer, ngaq nae dovle-euq ghaq-anr parhaw ler ma laer noeq-awr hawlar ngae, yawsanr tiq sanr-iq maqjawr ni, yawf ngaef-aer jav gar yamawr-awr, khoerghaq-euq lafkhoer parjawr khoflar-euq mae. Heupov jawr-aq, aqyawf taef-aer maqjawr ni khaiq duidui-eu naef siq manr-anr parpov mawrlaf-awr sheuq-awr zifdan ni jawrduq danlar-euq mae. Teumirnae tsawrhaq teughaq yawbae navmaqtser pardoer dzaeqlar-eu mae. Yawbae-aq, naef tiq mawr jawr-eu taefmae. Nymq-mr povjawr-aq, siq mawr parjawr urlar-eu mirnae, tsawr uq lof-aer pyeuf taef-a. Heuzir-anr daef-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-euq khoertav khoerlof-aer keuvle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer mae. Aqdui Yeqsur-anr maqjan ngae, yawqghaq navluf-eu lafkhoer naef yawsanr jawrluf mae. Aerkhawf, nawr Yeqsur-anr jan-eu mirnae, nawq-euq lafkhoer Yeqsur jawr urlar-euq baqdanae, naef yawsanr caevdov-awr, yawqgar yawq jawrduq pov-ir-eu mae. Nawr Yeqsur-anr jan-eu ghaq baq-ir-awr, Yeqsur-anr maqpar ghoe nar, nawq-euq lafkhoer Yeqsur maqpar jawr-eu mirnae, dzeurlar ngae nawq-euq lafkhoer jawr haw-euq naef khoermawr parjawr urkhof lar-eu mae. Teupov-aq, aqyawf taef-aer nawq-euq lafkhoer maqpar jawr-a. Aqyawf taf-aer khaqdzaeq-eu naef yawsanr siq manr-anr povmawr-ir-awr, nawq-euq lafkhoer jawrduq danlar-eu mirnae, yawbae naef yawsanr tiq mawr jawr ngae coeq-eu navmaqtser siq bymr par doer dzaeq par coeq dzaeqlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Yeqsur-anr khageuf-eu taf nar, naef yawsanr nawq-euq lafkhoer maqpar bijawr khoflarni, Miqyaer nae biflaf-euq keuka khawr-eu Miqyaer-euq micaer saf-awr jawr-awq. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur-anr janlar-eu nan-anr nae danqbae-awr, jirjir ngae nan keuvni, nawq lafkhoer jawr haw-euq khaqyae-eu naef yawsanr naeq-aer gui yadeuv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 27, yawhuiq 20 yawnyir 27 lafkhoer aer-eu, nyirpaq savma deuq-anr lafjeuq shar-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, khaqlo nae bisaef gar yadaq taef-a. Khoerlof-aer kharmr-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqhar yawqha yashirni mr gar dur taef-a laer aer-eu mae. Nyiq Sanqpaq yawhuiq 23 yawnyir 24, yawhuiq 23 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, pirma yawhuiq ghaq pyeuf-eu Hirlaqkir nae uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer jav-eu gar mawr-euq sanqbof paryo khoerdmq lafkhoer bofanr taq-euq garkawv-anr tsaqni, Yeqlursaqlaeq meuq hawr-eu Yurdav mirkhanq lafkhoer kharjawr kharjav-eu nyirpaq savma deuq, jamaw maw-eu deuq hawr-eu, nymrkhanq lafkhoer jav-eu tanqpanq aqma mawrkawr deuq, lawrkiq yaq uqduq tanq ngae geuf-eu keuka dawqtawvluf, sanqpaq Yawrsuv nae biqdzae jir-euq mae. Sanqpaq Yawrsiq-aq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-euq maeqnan yawmuiq-aer cantae-awr daef-eu tiq ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyirpaq savma deuq naef yawsanr-euq dawq-anr narhaq narhaq-aer, nyirpaq shirshir-aer aqdui-anr gheu pyawv lar nya mae. Nyirpaq savma deuq tersar yawnanq yawghanr bawbaw-aer shirnya-eu nyirpaq savma deuq-anr bighoe ni aqdui-anr gheu pyawv lar nya mae. Daefluf-eu deuq-euq danyar shirdzeur-euq deuq naeq-anr dawq ngaeqcawq taf-awr, naef yawsanr deuq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsaq taef-a laer nyirpaq savma deuq aerlar taef-a. Aerkhawf, aqyawfmaf khoerlof-aer mr gar maqya yanqler-a. Nawmaf aqyawfmaf-anr heulof-aer aerkhof naeq-awq. Sanqpaq Miqyaer maeqnaeq tsovnaeq laf-eu jeq-anr narhaq geuf-awq. Nyirpaq savma deuq aer-eu dawq-anr taq narhaq-a. Aqyawfmaf nae aer-eu jeq-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Naef Saqdaq-euq maershuir-euq dawq ngaeq-eu taefmae. Naef yawsanr-aq, tsawrhaq yawmuiq khawf geufnya, yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer yawmuiq khawf janrgeuf nya mae. Tsawrhaqzaq deuq aqyawf-euq maershuir maeqnan aqjox-aer ghae-awr nae caw tae lar nya nga laer pyawq-eu taefmae. Naef-aq, jaqmyawf maershuir-euq yawsanr taef mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 22, yawnyir 22 hawr 23, yawhuiq 22, yawnyir 22 hawr-eu 23 lafkhoer, Miqyaer aer-eu, Nawr aq jov-aer maershuir shuir-eu ghae te laer narhaq ngae, ngar ir-awr, sanqpaq Aqkhav-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq jaqmyawf myawf ni janr-ir ma laer, yawsanr khoersanr aer-eu mae. Tov-aer mar-iq, ir-awr shuir-ir haw-awq. Shuirtawv nya-eu bawle laer Sanqpaq Miqyaer khawf aer-eu mae. Heu-aq, aq jov-aer pyeuf dzeur yaq-euq garkawv mae. Yawsanr khoersanr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr maershuir shuir-awr, Aqkhav-anr nawr guirdeuv-ir khawf, maqshir ni tiqjeq-iq maqca larni deuvghaq-awr yaghof lar taef-a laer bi aernaeq-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu yawqghaq yawq paraer naeq-eu, aqyawfmaf nawq-anr jaqmyawf myawf-eu mae. Luq-ir ser-ir-eu jeq nawq-euq khoertav keuvle taef-a de. Nawr guirdeuv-ir-euq tiqjeq maqca larni ghofkeuv lar nya-euq nar, Miqyaer ngaq-anr ghoe-awr dawq ngaeq-eu maqngeur-a. Ngaq nae aer-euq dawq-anr yawqghaq navluf yawmuiq paq-aer noeqtaq-awq laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Aqkhav Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu teughaq-euq dawq-anr maqjan ni, yawsanr khoersanr nae maershuir shuir-awr bi aernaeq-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerdeuq-euq dawq-anr jan-awr, guirdeuv-ir-awr deuvcae caeluf ngae, aqcawq-euq yaer nae beuvlaf-eu kavmyaq Aqkhav-anr yawler-awr, siq ardzaeq-aer yoer-eu mirnae, uqcif uqtaw tawle ngae, Aqkhav shircaev shaw-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer dawrcoeni aernaeq-eu ghaq-euq dawq-anr maqjan ni, yawsanr khoersanr nae maershuir shuir-awr bi aernaeq-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerdeuq-euq dawq-anr jan-awr nae deuv-ir ngaejawr, yawdaef-aer maqngeur, yawshir-aer yatawq khof laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, naef Saqdaq yawsanr-aq, yawmuiq janrgeuf-awr, arsaq saqlar ngae, yawdoer yawhaiq yawcawv bipyeuf lar-eu mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 1, yawhuiq 4 yawnyir 1-anr hawsher, tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a laer, Yawsanr Miqyaer aer-eu mae. Aqyawfmaf jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq-euq dawq-anr narhaq-awr, naef maeq-eu tsov-eu maeqnan caw tae ghae taef-a laer aer-eu mae. Naef Saqdaq jaqmyawf myawf nya duidui-eu tsawrhaq-anr ghoeghoe-aer khoerlof-aer maeqnaeq taef-a. Arnavni doer arnavni jawf-eu yawsanr nga laer hawsher. Tsawrhaq armaf mafma Yeqsur jawrgar caevghae lafluf gar Yeqsur yamawr ngae, naef yawjawf khoermawr-anr daeqdaeq-aer aernaeq-eu, Aqdzawq bijawq naqbawq bibawq-eu naeq-or, nawr tsawrhaq teughaq-euq lafkhoer nae dov-ir-awq. Aqkar ba keuvni aqyawf-euq lafkhoer tiqjawr-iq taqpar uvkhof lar laer aernaeq-awr nae taedov ghae-euq mae. Mirtsaq heu khoertav naef yawsanr, naef yawjawf, naef yawhaiq jawr-awr, tsawrhaqzaq-anr lavluf lavsher lavcawv-awr, lavshaq lavyanq-awr, narnar gawrgawr-aer bishaq-awr, tsawr uq bi uq, mawrbawq bi coqluf-eu gar Yeqsur mawr-awr, Yeqsur ghawqshaq gaq-awr naef taedov naeq, mawrbawq coq-eu bi shawrlar, tsawr uq uq-eu bi shawrlar-euq mae. Yeqsur aqdui tsawrhaqzaq-anr arnavni gaq-eu nga. Nar-eu gawr-eu lavtaq naeq-eu taef-aer maqngeurni, aqyawf-euq zir khawf aqdui gharduq damq naeqlaf-awr, shirdan lawrdan naeqlaf-awr, kakhof naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan nar, naef khaeq-eu khav-eu gar maqpar yadaq maqpar yaguv-eu uqtaf, aqdui-euq daef-eu saflar daefzir yawshuif khawf yanya-awr, mq khoertav mirkhanq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir nuisar of of-aer yajawr mae. Teumirnae Yeqsur-aq, nuisar bi of-eu Miqyaer mae. Teumirnae mirtsaq khoertav daefle-awr aqdui naef-eu zaqkhav geufgeuf-aer naef nae khaeqnaeq khavnaeq-awr bi shaqluf-eu gar kakhof naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae naef-anr maqghoe ni Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu lafkhoer, heuzir daef ngae nae noeqtmq-awr noeq-iq noeqtsov taq-awr daef-eu tsawrhaq saflar yadaef-eu jir yawshuif ya mae. Teumirnae, naef aqdui tsawrhaqzaq deuq-eu jir yawshuif yanya-eu gar maqbi yanya ni, aqyawfmaf naeq-aer bishaq biyan cawler-eu laer, yawqnan navluf muirluf shuirluf-awr lavcawv luf-eu mae. Mirtsaq heu khoertav naef taf-aer doer-eu khaiq-eu jeq tiqjeq maqpar jawr mae. Teumirnae, Miqyaer naef deuq-anr yarkhaq dar-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 18 yawnyir 1 khawr-eu 2-anr khawrsher, Yorhaq aer-eu, mqtav ghaqkhaer yawqghaq yawq, mq-anr nae yaqkale luf gar ngar yamawr-euq ma. Aqyawf-aq, huiqdui dui-eu baoq anr-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer baqdanae mirtsaq khoertav yawshaef byanluf mae. Aqyawf yawkhav-aer aer-eu, tsawrmyanr yawrdov-eu Baqburloq meuq gavbyav jir mae, gavbyav jir mae. Meuq khoermeuq-aq, naef-euq jawrduq khawr-eu jawflaf ni ghae-eu yawsanr deuq caev yaq duq jawr yaq duq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Baqburloq meuq-aq, iqnan aqdui jawrluf-eu mirtsaq heumir pyeuf-eu mae. Mirtsaq heu khoertav yawsanr yawhaiq pyeuf-eu naef-euq yawsanr jawrduq hawr-eu caev yaq duq pyeuf-eu mae. Teumirnae, tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer mq hawr-eu mir yawoer heu mirtsaq heu keuqdzae taef-a. Teu-aq, yarkhaq dar-eu jeq pyeuf mae. Yawsanr yawhaiq yawjawf pyeuf-eu naef heudeuq-aq, nymq-mr tiqkhaeq jawryaf caev yaf nya-awr, tsawrhaqzaq-anr murjur jur maershuir shuir shuir-aer jawrnya-eu taefmae. Miqyaer aqyawfmaf-anr yarkhaq dar-awr, siqbuir lanma-anr bi anr ir-eu arnan tiqnan sar-ir tiqnan tae mir larluf mae. Teubaqda nae ngamaf-euq arnan hawr-eu aryamq-aq, ardzaeq-aer maqpar javlar-eu nga laer, naef yawsanr yawhaiq deuq siqnya-eu mirnae, Miqyaer-euq zaqdeuq-anr maqaer, Miqyaer zaq maqpyeuf-eu lawrkiq zaqdeuq-anr maqaer, aqjox-aer ghae-awr nae aqyawfmaf-euq maeqnan bi caw tae le-eu tsawrhaq myaqlar nyani, yawqnan navluf, yawqmir navluf sanrluf jawqluf-eu maqnaqler-a. Maeqjuir bijuir-eu jeq, myavbi nav-eu jeq, yawhaiq bimr-eu jeq, aqcawq-euq myawq bikhoeq-awr aqcawq nae bidiq saef-eu jeq, heudeuq naef yawsanr gar mr duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq cawq myaqlarni mr duidui luf-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awr nae yawbeur beur laer yawdaef daef-awq. Kakhof-eu jeq maqya nmq-mr de. Nawq-euq daef-eu saflar naef deuq naeq-aer maqya shaqcaw ir ni, jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr zifdan ni jawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir maeq de. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq taef pyawr laf mae. Teu khoertav ya kale-eu aqmyan nawq, ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu aqmyan nawq, mirtsaq-euq khoertav ya kale-eu nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav ya kale ngae, ngaq saflar ghawrmawr laer mrdanq ma. Khoerngae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyan nawr mirtsaq-euq khoertav ya kale-eu aqmyan nawr, ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu aqmyan nawr, mirtsaq-euq khoertav ya kale-eu nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyan nawr mirtsaq-euq khoertav ya kale-eu aqmyan nawr, ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu aqmyan nawr, mirtsaq-euq khoertav ya kale-eu nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyan nawr mirtsaq-euq khoertav ya kale-eu aqmyan nawr, ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu aqmyan nawr, mirtsaq-euq khoertav ya kale-eu nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyan nawr mirtsaq-euq khoertav ya kale-eu aqmyan nawr, ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu aqmyan